niam cawm txiv, cov phooj cawm ywg tsoom saib txhua leej txhua tus. Tag kis no ces kuj yog kuv tus txiv tsev yuav los ua tshais rau peb sawv daws noj na. Tag kis no sawv ntxov ces kuj yog kuv tus txiv tsev los muab cov nas daiv los yog koj na, nas daiv, muab coj rho rau peb ua tshais na. Ib qab tas zog, dawb dawb no. Nyob zoo na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, hnub no ces kuj yog tias los tag kis no sawv ntxov ces kuj yog hlob nkawd, lawv hlawv tau lawv xub daiv ces lawv nqa ib qho tuaj rau peb ces yog tag kis no yuav muab rho ua tshais na. Cov nej cov phooj cov ywg los cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, nej qee leej kuj tau noj thiab qee leej kuj tsis tau noj thiab. Ces twb noj rho tau ces ua tau ces peb los noj ua ke na. Ib rho xwb, yog tias nqa tau lawm no tuaj los nrog kuv rho ua ke thiab os. Yog tau ntev ntev no tsis tau noj, mus lawm thiab ces no lawv kuj, lawv yug tau ib xub ces lawv kuj hlawv lawv xwb ces kuj nqa ib qho tuaj rau peb thiab. Cov no ces lawv muag tom tab laj ces ib lus no 150,000 na cov no na. Ib lus ces lawv nrog daim no ces luaj daim no yog nws muaj cov dawb no thoob plaws ces kuj yuav muaj ib lus lawm thiab, kuj yog tsawg tsawg xwb. Cov no daiv ces muab rho tau no tsawg tsawg, tsawg xwb los peb sawv daws noj ua ke na, ua ke noj ua ke os. Puas tau tag? Me no koj los khaws nws qhov ntawd rau nws, khaws rau nws kom nws txhob. Muab qho rau nws, koj ib qho. Koj tes tsho na. Yog tias rho thiaj tag thiab ces yog no ces kuj yog tias cov kwv pais kawm ntawv tag ces tsis muaj neeg nrog peb noj lawm, noj tsis qab, tsawg leej tsis noj tsis qab na. Kuj noj qab tas zog li thiab tab sis tsawg leej noj ces noj tsis qab li thiab. Tsawg leej noj ces ib leeg ib leeg ces kuj tias qab thiab. Ib leeg noj xwb ces kuj tias tsis qab. Me txhob kom koj, pub koj. Rho kiag, muaj ob peb xyoos no tsis tau noj li cov nas daiv no na. Tsis nquag mus caum thiab tsis muaj sij hawm mus yos ces thiaj li tsis laib. Ib co nws twb dub dub koj nws tsis plev yus los. Tib qab no muab ho tau los los zoo yam nkaus no. Qab tas zog cov nas daiv no. kuj yog tias rho tag na, rho tag ces yuav muab coj pais rho tau mus no xwb, ces no ces loj rho tau mus no xwb. Loj rho tag ces yuav coj mus ua noj tshais. Tag kis no tsis muab coj noj tshais ces pom qhov no noj tshais xwb na. Nej tsoom phooj ywg nrog kuv pais ua ke thiab nej cov phooj ywg los cov niam cov txiv, cov kwv cov tij nej tej zaum nej puav leej nej kuj ua qab tshaj kuv los kuj muaj thiab. Yog kuv li cas los nej qhia kuv ua thiab na, kuv tsis tau thiab, tsis tau paub ua qab thiab na. Yog yus muab tib tib ces mam li rau kua rau xwb na. Muab kib, ces muab kib ces No ces yuav rau dej rau xwb na. Ces mus de tauj dub, de lub dej no coj rau rau. Rau tub thiab de cos, de txhwb xyaw rau na. Xyaw dos, xyaw zaub txhwb rau thiab na, xyaw tauj dub, xyaw zaub txhwb, xyaw dos rau ces tau. Muaj ntau yam rau. Tib qab. Tau na. Ntse qab ntse, tau me ntsis ntse ntxiv rau. Siav lauj. Tau, tau ces yuav muab rau rau peb sawv daws noj ua ke na. Peb nyob ze los tuaj koom, ho nyob deb los ho los koom saum huab saum cua thiab na. Tag kis no npaj tau ces npaj tau li no xwb na. Cov nas mov tej no na, tais nqaij kib thiab cov no cov quav zaub nag hmo ua plig rau pog nkawd. Tsis tag. Npaj tau no ces los noj mov no ke na. Tsoom phooj ywg los nrog peb noj tshais ke kuj yog tag kis no npaj tau ib me pluag tshais thiab ces kuj yog hluas nkauj thiab yog laus thiab txiv nkauj tuaj peb sawv daws noj ke na. Nkawd nyob deb thiab ces nkawd noj tshais tag ces nkawd pais vaj pais tsev lawm thiab. Los peb noj tshais ua ke na. Tsis muaj tsis zoo noj thiab. Nyiaj ces wb yeej tsis muaj ib kis li no nyiaj na. Koj tsis paub wb them lub liaj nram no thiab. Wb yuav lub liaj nram 95 lab nyab, Tooj ho yuav nyab thiab. Wb ces tuav tawm lab nyiaj ces wb lug tsis tuav li. Cov no ces wb yeej tsis muaj ib kis nyiaj. 10 phav no 10 phav twb tsis muaj txiv ntxawm. Tiag tiag yeej tsis ua dag koj, ua koj niam tij tiag qhov tias zos nyob ua tus muaj tsev koj tas huv tej pawg tias tsis muaj nyiaj tas thiab. Nyob qab txog tias yuav muaj ub muaj no na yom. Tus yog txwm txwm twb tsis tas rau na. Tau nkaus ces koj twb ua kiag lawm ne, yog tias tau ib yam li luag tej mas no yeej tsis, hais li cas los yeej yog. Tiag li thiab cov no sawv. Dej loj loj hla tsis tau txog tu twb tu nrog mas. Muaj me thiab. Koj tsis pom koj muaj nyab nyab nkawd ces muab rau kuv xwb. Kuv ces kuv tsis muaj ib tiv nyiaj los ib tsis muaj tiag tiag los yog tias niam mob niam pheej tsis zoo cia siab puas muab kuv txoj saw kub mus tiag li nyiaj tsis yog yus muaj cia yus, yog kuv muaj pob nyiaj kuv ib tsis tus mus qiv luaj li. Nyab no me ntsis thiab, cab tom yuav lub liaj cuaj. Ib yog ntawd. Tau. Txog tab sis nws yeej tau qhov txuas pluas me me na. Tod ne, lawv sau yam ib Nyiaj hais tias tsis tau yuav tus loj, tsis tau yuav tus loj, tab sis koj yeej txaus yuav tus me na. Yus kev txom nyem ib qho. Hlob wb ces 108. Ces lawv cov tod txiv nom tais lawv cov tod ces lawv yuav teb co tsis nyiam plaub nyiam ntug, sib mloog hais nkaus. Hais txog ces ua kawg xwb, hais txog zaum xwb. Lawv yeej hais tau lub zos no ces lawv yeej yuav ib tug, tsav thiaj li ces lawv yeej yuav ib tug. Qhov dub qhov twg ces lawv ua kiag lawv pem tsev li no ces tag kis no ces tus ntawd yeej tuaj sau peb mus tas, peb mus tas, tus thaiv los thiab tus pub nrab ntag ces pov hwm. Yuav neb xwb ho, cov kwv tej los tsis yuav li na, tub phav tub phav. Tus neeb los tsis yuav. Tus neeb tsis yuav, tus neeb tsis yuav, seb pov lawv puas tau pov hwm. Ho poj nrad ces lawv rau tsam xyooj rau, hlob nplej tub tsis rau. Tus khaum los ces pum. Tsam xyooj los ces peb sib tham ces tsam xyooj rau loo ces Phooj Nqaim thiaj rau tsam xyooj rau xwb os. Lawv tuaj ces peb mus ces lawv tham. Peb mus hauv na ces mus tsis tau li. Ua tsis tau li. Tub dau, tub dau ces tas li. Tub dau ces sau nyiaj nyuaj. Sau yuav pib pij no. Cia li rau tseg, rau tseg ces sau, rau tseg sau ces Yog cov no ces yog tej qab xwb, tsis muaj ces, tsis no ces noj mov tsis qab na. Los kawm ntawv tag lawm ces tsis muaj neeg lawm thiab ces peb mus noj xwb, kuj yog pog nkawd peb leeg los thiab ces thiaj noj mov qab xwb. Ib tug sim no ces hu kiag sawv daws tias na, tus no ntawm qhov no, sawv daws mus saib mus tshua na, mus pab na ces koj mus kuj mus pab, koj tsis mus koj tsis pab lawm. Ces ntawd, koj tsis mus pab mas tsis pub 50 phav, koj tsis pab, koj pab los tsis pab tsis qhov ces tus mas ib yam txhiaj mas xav pab thiab, nws mab sua thiab nws tsis sib paub ces koj pab tsis tsis ces tsis pab. Muaj pab, tus pab txij cov neeg tsis paub thiab na. Koj tsis qhov, ib tus qhov los yog tias tus kom kuv tsis paub ces kuv tsis pab li. Ces cov tod yam nkaus, qhov mus qhov xwb mas, lawv tsis pab lawv kwv tij lawv txheeb ze os lawv tsis paub xwb thiab. Yus tsis paub ces tsis pab. Ces pab nkaus tsis qhaub xwb na, yog. Koj tsis qhaub tus neeg paub. Tas ces kom ib xyoo them ib zaug, ib xyoo them ib zaug yom. Ces muab pob nyiaj coj mus cia thiab ces nyuaj los. No cov neeg khav khoob thiab ces nyuaj ces muab los laab tso. Kab no mas tau teb kab ntoo mas tau qab zoo li. Peb coob ces noj mov lom zem heev na. Mas tsis tshua leej ces noj mov tsis qab li thiab. Kuv mas twb nkag ntev los tsib rau xyoo los. Hlob mas yog hlob puas tau nkag. 50 phav. Niam xiam no ces tau plaub tsib lab tawm. Peb xeem mas peb xeem ib xeem, peb xeem ib xeem, ob lus txuv thiab. Peb lus. Yog. Ua li ntawd kuj zoo yog. Ces tau ob hnab dawb no txuv. No los tej no ua li ntawd kuj xab npais kuj zoo kawg thiab. Peb txawm thiab ib qho taws thiab, peb ob lus txuv thiab, peb tseem nkag qhov taws nrog rau nyiaj thiab txuv taws. Mas ces tus Muaj ib tug xiav ces taw tau tsaj. Taws no mas peb tias taws no muab yam nyuaj tsaj, yog caij ntuj nag no mas ho yam nyuaj tsaj los. Ntawm no peb tseem noj mov ntev ntev thiab ces peb mam li sib ntsib no xwb os. Ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm muab nuj nqis rau nej tsoom phooj ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na, nej tseem coj kuv tus niam tsev wb tau peb txoj xov xwm no xwb. Tsuas kom nej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab los yog lwm daim video tshiab na. Ub, zaum loj ces lawv ntau loj.